Иахьа Аԥсны зегь реиҳа ихадароуп ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥсуа бызшәа ашьҭыхра аҳәынҭқарраҿы, иашан. Аха аимак-аиҿак шааз афонд аҿы акомитет аҿы бара ашәҟәы ԥхала ибҩын, ԥхала еиқәбыршәан, ԥхала иҭбыжьит. Усоуп уи, аха зынӡа схала сакәымзаргьы ауеит. Ари шыҟалаз убриоуп, аԥсшәа зҵарц ахәыҷқәа сзааиуа ианалага, ашәҟәқәа иҳамаз зегьы-зегьы еизыскын, исыхәо, исмыхәо гәасҭеит, хәыҷык анализгьы ҟасҵеит, иҟоу, иҟаму, сҩызцәагь сразҵааит, иахьа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, избанзар, сара исымоуп аҩызцәа, кыр шықәса аԥсуа бызшәа дзырҵо, кыр шықәса аԥышәа змоу. Убри азы хәыҷык сара исзыманшәалахеит абри ашәҟәы аԥҵара, аҟаҵара, избанзар, ари ашәҟәы англыз вариантла ианаҟазгьы аус адысулон. Ишыманшәалаз сбахьан, алҵшәа бзиаӡа шамаз сбахьан, убри азы абри схы иасырхәап ҳәа, схы иасырхәо салагеит. Схы иасырхәо салагеит, иаартны, абас ахәыҷқәеи сареи аус адаҳулон ԥсышәала, хымԥада, ԥсышәала акәын зегь шааҳҵоз, ианыз зегьы-зегь ԥсышәала иҟаҳҵон. Ус-ус, ԥшьала-ԥшьала ишәҟәны абас иҳауеит. Аметодика, аиашароуп аус злоу. Ара системала убыс еихышәшәо урокқәа еиқәыршәоуп. Абри англыз бызшәаҿы ирымаз алҵшәа аҩыза аԥсуа бызшәа аҵараҿгьы абас алҵшәақәа иуит. Даараӡа ргәалаҟара шьҭнахуан, бзиа ирбон, иазыԥшын аурокқәа. Нас иара абри иаҵоу ахәмарратә форма, арольқәа рыла дара ирацәаны аперсонажцәа алоуп ара. Иара убас алакәтә персонаж Џьын ҳәа, Џьын дыҟоуп. Уи еснагь аурок аҿы даауан, еиуеиԥшымыз амаанақәа рыҵаигалон, дара уи иргәаԥхон. Нас абра иара ашәҟәы асахьақәа ирну ҩыџьа ахәыҷқәа, Едди, Лини, хаҿсахьала нас аԥсуа хьыӡқәа рыҭара ҳақәшаҳаҭымхаӡеит, урҭ ус инҳажьит, амала убыс иҟаҳҵеит ашәҟәаҿы, дара абарҭ ахәыҷқәа, Едди Англиантәи дааит, Лин Китаинтәи дааит, аԥсуа хәыҷқәа акурс аҿы абызшәа рыцырҵон. Нас дара ахәыҷқәа рыцхраауан, иҵегь уа персонажцәа аан, урҭ зегьы ахҭысқәа рымоуп дара, зны амширахь ицоит, зны ныҟәара ицоит, зны ауарҳал иақәтәан Џьын ицԥыруеит. Арҭқәа реиԥш аформақәа аурок аҿы ианыҟоу, хымԥада, ахәыҷқәа иргәаԥхоит, иарлахҿыхуеит, иаразнакгьы ирыдыркылоит, ирҵоит абызшәа. Хықәкыс ибымаз бара абри ахәыҷқәа бара ишыдбырҵоз еиԥш, ишыманшәалаз еиԥш, ишьақәбыргылар бҭахызма, мамзаргьы, иҳәап, англыз бызшәагьы дбырҵон ахәыҷқәа, уи иаҿбырԥшуазу? Сара убри аҩыза хықәкы сыман, ашәҟәы ҟасымҵарада ԥсыхәа амоуа, избанзар, сара абасгьы сызхон ишаҟаз ала, англыз бызшәа аартны схәыҷқәа аамҭа рымаӡамызт уа англыз нбанқәа ахәаԥшраума, даҽакоума, аамҭа рымаӡамызт, урҭ аԥсшәа рҵон. Убри азы сара абри сышәҟәы исымаз са исызхон. Аха избон сҩызцәагьы ишыргәаԥхоз даараӡа, ишырҭахыз, дара рзыгьы ари даара иус дуун, избанзар иарманшәалон цәгьалаҵәҟьа. Убри азы абри сҩыза Саидеи сареи ҳанеицәажәоз, Саида Џьынџьал-ԥҳа, абри шаҟа алҵшәа бзиаз ҳалацәажәон, убри азы иара ишәҟәны ианаала, ԥшьала-ԥшьала ишәҟәны ианаала, иҟасымҵарада ԥсыхәа смоуит, избанзар, ишаҳдыруа еиԥш, аус баша абжаҿ иаанужьыр, умчгьы агоит, ухәыцрагьы уахь иагоит, угәабзиарагьы агоит. Убри азы ихасырҭәаар сҭахын, аҵыхәанӡа инаскыр сҭахын. Абас иҟалеит абри ашәҟәы. Бара бхаҭа абри ахәыҷқәа зегь реиҳа ирыхәарҭоу ҳәа ашәҟәы иалабгалаз арбану, иаҳа ирзымариоу? Ахәыҷқәа хымԥада ацәажәароуп ирҭаху, ус ами, ахәыҷқәа роума, адуцәа роума, рызегьы-зегьы ацәажәароуп ирҭаху. Ацәажәаразы ари даара иманшәалоуп абри ашәҟәы. Избанзар, ара аграмматика имаҷны, абас адозала имаҷны, имаҷны иалан, уигьы аграмматика иара уа атестқәа амоуп ашьҭахь, иара ашәҟәаҿы, убарҭ атестқәа ала ҟауҵоит, абас хәыҷӡак рывнимание аашьҭыхны егьин убыс, аамҭа маҷӡак рымхны. Ус зегьы-зегьы зызку ари ашәҟәы ирлас ацәажәароуп. Ирлас ацәажәара, избанзар, актәи атемагьы ахәыҷы дахысыр, актәи атема аниҩс, ԥшьала иара ииҭаху убри актәи атема аҩныҵҟа иагәылоу ажәарала ииҭаху ажәабжь изеиҭаҳәа, ажәабжьны изеиҭаҳәо дҟалоит. Иахьа ҳара иазгәаҳҭоит, бзиала шәаабеит ашәҟәы аԥсуа бызшәа аҵаразы ахәыҷқәа рзыҳәан. ԥхьаҟа ицхыраарӡа дуны иҟаларын иҟоу ашәҟәы аӡыргарахь. Ашәҟәы авторс дамоуп, еиқәлыршәеит афилологиа, англыз филологиа иалгаз, арҵаҩра аҿы акырӡа џьабаа збахьоу, аԥсуа бызшәа дырҵараҿы аԥышәа бзиа змоу Марина Агрыԥҳа. Шәааи, илыдаҳныҳәалап зегьы ашәҟәы аӡыргара. Хымԥада, илымаз лҵшәақәа азгәаҭаны, ҳара абызшәатә политиказы аилакаҿы илымаз аԥышәа азгәаҭаны, лыгәра ганы адгылара аҭатәуп ҳәа ҳаԥхьаӡеит. Абарҭ еиқәсыԥхьаӡаз аҵаҵӷәқәа рнаҩс, ихадароу ҳәа исыԥхьаӡо, абри ақәра иаҵанакуа ахәыҷқәа рзын аҵага шәҟәы ҳамаӡам. Изаҳҳәо, изахьӡо иҟоуп аҵага шәҟәқәа, имаҷӡам, арҵаҩцәа аԥышәа дуӡӡа змоугьы ыҟам убри аганахьала, аха абас ҩаӡарала еихшаны, системала знеишьа, методикак знеишьа ари ашәҟәы иамоу, хымԥада, ҳаҵага шәҟәқәа макьана, ҳацхыраара шәҟәқәа макьана измоуҟаӡам абри ақәра иаҵанакуа. Убри аҟынтә абри ашәҟәы шьаҿа бзианы иҟаҵоу шәҟәуп ҳәа сгәы иаанагоит абызшәа адырҵаразы. Ацәажәара иалаго инаиркны, усоуп сара агәра ганы сыҟоуп, ацәажәара иалаго инаиркны, 10-12 шықәса рҟынӡа зхыҵуа уимоу абызшәа ҿыц аҵара иалаго изыҳәангьы даара ицхыраагӡа бзиоуп. Убри аҟынтә ари хҭыс бзиоуп абызшәа рҵараҿы, абызшәа ахьчараҿы, абызшәа еиқәырхараҿы иҭабуп идуӡӡан ҳәа лаҳҳәоит. Насгьы изгәасҭарц исҭаху, абызшәатә политикатә еилакы мацара абри адгылара азҭаз, адгылара арҭеит аҵара аминистр аҟны, аметодист лнапы ианаҳҵеит арецензиа зура абри ашәҟәы аҿгьы иааркьаҿноуп, аха аметодист Ҵәыџьԥҳа иалҭаз арецензиагьы ацуп ари ашәҟәы. Иаԥсаны иҳаԥхьаӡеит. Иахьа иаҳа иаргәаҟуа дызусҭада, убри ахәыҷқәа иааиуа зусҭцәада ба бҿы аԥсшәа? Избан акәзар, иахьа ахәыҷқәа зегьы интернет иҭоуп, аурысшәа иаҳа ирзымариоуп, аԥсҭазаараҿ иаҳа ирыхәоит ҳәа ирыԥхьаӡоит, аԥсшәа изԥырхагоуп ҳәа изыԥхьаӡогьы маҷҩӡам. Иахьа убри аҩыза рыцҳароуп ҳара ҳҳәынҭқарраҿы ҳхәыҷқәа зегьы, зегьыҵәҟьагь сызҳәом, аха ирацәаны аԥсуа бызшәа рыздырӡом. Рҭаацәа, хымԥада, ус иаанрыжьыр рҭахӡам ари аус, рҭаацәа ирҭахуп аԥсшәа ахәыҷқәа ирдырырц, ирҵарц, избанзар аҭаацәа даара ибзианы еилыркаауеит иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа. Еилыркаауеит рхатә ҳәынҭқарра шҳамоу, иахьа зегьы рзы абри аҩыза азакәан аамзар, Аԥсны иаақәынхо зегьы аԥсшәа идыруазароуп, аҩбатәи абызшәа ҳәагьы абас иҳаргылар ауеит иахьа. Убри иахьа ус амуазаргьы, абас иџьбараны, сара убыс сгәы иаанагоит, уи азакәан рыдыркылахьеит, аус ауеит, аха иџьбараҵәҟьаны иахьа ус амуазар ҟалап, избанзар аԥсацәа ишаҳдыруа еиԥш, есқьынгьы игәыла дизхәыцуеит, даҽа бызшәала ицәажәо дизхәыцуеит, убри проблемас иҳамазар ҟалап. Ус иара апроблема ҳмыӡбар ада ԥсыхәа ҳамам ҳәа ҳаргылар, хымԥада, ари зегь маншәалахоит, убригьы еилыркаауеит ахәыҷқәа рҭаацәа. Убри азы дара ирҭахын, ашкол ахь ахәыҷы дцаанӡа абрахь дааргон, аԥсшәа иҵар ада ԥсыхәа шамамыз рдыруан. Ахәыҷқәа ирызку ашәҟәқәа ҭрыжьуеит, ажәеинраалақәа, изыԥхьаша ажәабжь хәыҷқәа ҳәа, аха аҵара зларҵаша ҳәа ашәҟәқәа иҟоузеи иахьа Аԥсны? Уажәы абас сҳәарц сылшоит, нас, афонд иаанаҵаз ашәҟәқәагьы сбахьеит, срыхәаԥшхьеит, иара ус ашәҟәыҷқәагьы ауп, уа ажәабжь хәыҷқәа, ажәеинраалақәа зну. Убырҭ зегьы хымԥада уск руеит, аха ишәҟәны, абас ирҵага шәҟәны, иманшәаланы сара схала акагь сымбаӡеит. Ус Ада Кварчелиа лышәҟәы цәгьала идырҽхәоит, снахәаԥшхьеит, аҽакхеит, аха нас уи адуцәа ирызкуп, усшәоуп сгәы ишаанаго. Абри ашәҟәы иахьа саԥхьа иқәу ари ахәыҷқәа рзоуп, хымԥада, илахҿыхуп даараӡа, нас исахьала иҩычан иоуп, абри ахәыҷы изы ианаҳартуа, даараӡа иҭахуп, даараӡа игәаԥхоит, ихы узаҵхуам, дҭҵаауеит, абри закәи, абри закәи ҳәа, иара изгәамҭаӡакәа, абас мультфильм ҳасабла дшыхәмаруа, дшазҵаауа, убыс игәаԥхаӡаны, игәаԥхаӡаноуп абри шидикыло. Даараӡа сеигәырӷьеит, иҭабуп ҳәагьы ласҳәоит Марина Агрԥҳа, абриаҟара аџьабаа баны, ҳәарада, ари англыз бызшәахьынтә еиҭагоуп, аха аԥсуа хәыҷқәа ирыхәандаз, абызшәа мыруадаҩкәа, ирмарианы, ирхәмарны ирҵандаз ҳәа иазхәыцны, зҩызцәа зываргыланы, абри еиԥш иҟоу ашәҟәы бзиа иахьа аҭыжьра ахьалыршахаз. Аҭыжьра иадгылаз ацхыраара лызҭазгьы абзиара рзыҟалааит. Ҳара ҳазхымԥо Арҵага шәҟәы аԥсуа школқәа рҿы иҳамоуп, уи анбануп? Анбан аԥхьа иахьалаго, нас, са сырҵаҩуп азыҳәан иаҳа издыруеит, апрограмма уи ҳахыԥар ҟалаӡом, аха ацәажәаратә урокқәа ыҟоуп. Ацәажәаратә урокқәа рымҩаԥгараан абри еиԥш иҟоу ашәҟәы ицхыраагӡа дуӡӡоуп. Аҭаацәа рзынгьы изеицәааӡои, аҭаацәа рҟноуп апроблема ахьыҟоу, ауадаҩра ахьыҟоу. Ашкол аҿы ахәыҷы аԥсуа школ аҿы данаарга, уи апрограмма ишақәнаго аус идылулароуп арҵаҩы, уаҳа ҳаргьы ҳауӡом. Аха ианалымҵлак иҟоуҵои? Убри азын ари даараӡа ицхыраагӡа дууп. Иахьа аԥсуа бызшәагьы абри атәым бызшәа еиԥшҵәҟьоуп иахьа ҳшазнеиуа, даҽа ҳа ҳбызшәаны, ҳа ҳбызшәа акәзар ари иаҳҭахӡамызт, ус ами? Атәым бызшәа еиԥшоуп ҳшазнеиуа, ирҵатәуп, ахәыҷы издырӡом. Адугьы издырӡом, ирҵатәуп, абри аҩыза азҵаарақәа гылан. Даара акыр аус зуан, абас ашьыжь асааҭ 10 рзы стәозар, уахынла асааҭ 10 рзы сгылон. 13 сааҭ сымгылаӡакәа стәан. Ухы уамеигәӡакәа, угәы аартны уск анууа, иуулакгьы, изакәызаалакгьы, арбан усзаалакгьы, убысҟак ирацәаны амҩақәа узаатуеит, ушақәымгәыӷуа, абри сшақәымгәыӷуа, абри иқәӡамызт саԥхьа ахықәкы, абри ашәҟәы ҟасҵан, зынӡаск иқәӡамызт, саԥхьа ишьҭаз убри акәын, иманшәаланы ахәыҷқәа аԥсшәа шԥацсырҵари ҳәа, абри заҵәык акәын. Убри сазхәыцуан, убри акәын схы иҭаз, убри акәын зҵаарас исымаз, убри акәын сцәажәаргьы, убри акәын сымцәажәаргьы схы иҭаз, убри акәын. Сегодня очень серьёзно стоит вопрос о преподавании иностранного языка, второго языка, особенно в билингвиальной среде, с языком-посредником или непосредственно. Вот все учебники, которые у нас есть на сегодняшний день, они используют язык-посредник русский. Это единственный учебник, который даёт акцент непосредственно на язык. Когда мы обращаемся к языку-посреднику, хотим мы этого или нет, мы закрепляем языковую картину того языка, к которому мы обращаемся. То есть у нас здесь в голове русская картинка. Это очень удобно, когда ты работаешь с человеком, который, ну, русский по своему происхождению, и когда ты преподаёшь людям, которые действительно живут за пределами России и так далее. А вот этот учебник, он предполагает комплекс знаний обязательно и русского, и абхазского языка, но непосредственно у преподавателя, но никак не для самого ребёнка. То есть общение с ребёнком должно идти у преподавателя с пониманием того, что он знает русский, но он к нему не прибегает. Абжәы аҩбатәи шәҟәы шаҭаху здыруада, сами? Убригьы убысҟак, ну, избоит абра схаҿы иманшәаланы иҭоу, баша ҩыга аашьҭыхны утәаны иуҩроуп, уаҳа ацырагьы аҭахӡам. Адунеи аҿгьы абри аистерика рымҳәо, зегьы аистерика рымоуп, абра быржәак ҟалар аӡәы иаҳҳәап, ҵлак хиҵәар, адунеи аҵла зегь хыршьаазшәа угәы иабоит, ажәларгьы убри иацԥыҳәон, убри ирҳауҳауны, ирҳауҳауны иалацәажәо, рхы рзаанымкылаӡакәа абри аҟәбара амарда ианаҿалахыша азанымклоуп, убас зегьы-зегьы убрахь еишьҭалан ицалоит. Аха бара убри аҩыза бымаӡам, иаҳҳәап, аиҩызцәагьы дара-дара имааибогьы бара ибҩызцәазар ҟалоит, ашьшьыҳәа иаанкылан, дара акәыкәыҳәа ианеибарҳәҳәа, бара ихааны акрабҳәарц балагоит, ибзыӡырҩуеит. Убри абжьы ибҳәаз зегьы-зегьы заало убри азоуп, ауаҩы ирацәаны аамҭа имоуп, ихы ахьигаша издырӡом, ус ами? Ихы ахьирхьашагьы издырӡом, аха изакәызаалакгьы, иарбанзаалакгьы уск икыр, гәыла дызнеир, хымԥада, аамҭагьы иоуӡом, алҵшәагьы иоуа, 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 убыс иаргьы дгәырӷьалоит, иҭаацәагьы, изааигәагьы зегьы гәырӷьалоит. Убри аамҭа ҭацәоуп, абри зегьы ҟазҵо, аамҭа ҭацәа анумоу, ирацәаны, нас ус уҳәоит, ана исрымҭеит, ари срымҭеит, аҳәынҭқар ас, ани ас, ари ас, издугалақәо рацәоуп, амзызқәа рацәа уԥшаауеит, уара уакәӡам изхароу, усшәа уаҩы игәы иабоит, аамҭа рацәаны имоу, иара иакәӡам изхароу, даҽаӡәы ихароуп, аҳәынҭқар ихароуп, даҽаӡәы ихароуп. Иахьа зегьы-зегь уск-уск алхны, гәаартыла аус рур, сара, ну, шықәсык ала Аԥсны џьоушьартә иаалоит, хымԥада. Уи акы аԥхьа исҳәарц исҭаху, аԥхьатәи азҵаара, аҩбатәи азҵаара, иага ухәда иахагыларгьы, есқьынгьы уԥшаароуп угәаҿы абзиабара убри ухәда иахагылаз изы. Иаҳҳәап, убри аамҭазы иузымыԥшааргьы, минуҭк азы иузымыԥшааргьы, иаҳҳәап, аҩбатәи аминуҭ азы уазхәыцны, уазхәыцны, гәыла уазхәыцны, дуныҳәароуп, ишааиго убоит, ус ами, ус ҟазҵаз шааиго убоит, убри азы ацәгьала угәы урҭәыр бзиаӡам. Ауаҩы ианимбо, ианимаҳауа, Анцәа иҳәар зылшо Аԥсны азы, ажәлар рзы, аҩызцәа рзы, ауаа рзы, бара ҷкәын-заҵәык боуп ҳәа сауп. Ус сара схәыцӡом, избанзар сааигәа игылоу зегьы, зегьы ауаа қьиақәа роуп, ауаа бзиақәа роуп, ишәбазар ҟалап уа апрезентациаҿы сҩызцәа зегьы аан. Зегьы-зегьы акалашәа ихыҵ-хыҵуа, Аԥсны сызлахәу ари ҳәа имҳәаӡакәа, абри са сҩызцәа шыҟоу ижәдыруама, џьара аҳәынҭқарраҿ уск ҳаундаз ҳәа џьара имцақәаз роуп, зегьы-зегьы рыламыс рнапы иқәҵаны, рыԥсҭазаара иазнеиуа роуп, џьара аӡәы ҳаибандаз ҳәа саргьы, аиашаҵәҟьа шәасҳәоит, иахьа аӡәы сибандаз ҳәа зынӡаск сгәы иҭам, аха ушьҭа иаазар акәхап аамҭа, иҟауҵаз уанахцәажәо аамҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри ишәызар ҟалап. Ус сара сзааигәа игылоу аӡӷабцәа зегьы-зегьы иахәҭоу ҟарҵоит, мамзар абри џьара нас акы снаҭап ҳәа ихәыцуа дсымаӡам. Ибзиоуп, нас ҽакала сазҵаауеит, ари ажәеинраалақәа шԥабҩуеи? Ажәеинраалақәа анызҩуа сгәалаҟазаара даара ибзиан. Убри азы зегьы-зегьы убыс расҳәар сҭахуп, аҳәса хәыҷқәа роума, аҷкәынцәа роума, даара, даара ибзиоуп, гәыла, аӡӷаб иоума, аҷкәын иоума, гәыла уанизнеиуа, гәыла уанихәаԥшуа, егьырҭ зегьы даҽак шәаны, абри малк лымоума, даҽак имоума, егьи ҳәа аӡӷабгьы ус дхәыцыр, зынӡаск абзиахь днанагаӡом, аҷкәынгьы ус дхәыцыр, зынӡаск абзиахь днанагаӡом. Сыԥсыуаҩы, санузхәыцуа сгәы ҿнакаауеит, улеишәа џьбароуп, уԥсеивгара сдақәа ирҭаланы ицоит, сара суаҩыртәуеит. Иныҟәугоз ауаҩра ушьаҿы ишәуан, идамыӷан ианхалон, угәаҵәа ишьнахуаз ашьа уара ухала иурҿион, сыԥсы лаша. Ухымҩаԥгараҿы иҵәахыз амаӡақәа адоуҳа аҵаҵаны иубылуан, сыԥсыуаҩы, сыԥсуа, сыԥсуа. Иаҳҳәап, ак имазаргьы, абри анхаҩ бзиа ззырҳәоз дышәдыруан, усгьы анхаҩ бзиа уи имаашьоз уаҩ иакәын, ак ҟазҵар зҭахыз, асас изакә ҵәахны измаз, аха убри иаҳаны иныҟәызгоз дмаҷзар ҟаларын ианакәызаалак Аԥсны. Иахьа, ишысҳәаз еиԥш, абаланс аҽаԥсахны иоуп, ауаа мал иашьҭаларц ргәы иҭоуп, иашьҭоугьы рацәахеит, зегь жьаны абас ииҩуа, ихыԥ-хыԥуа. Уи шьардак агьамаӡам, уи аус ԥхьаҟа дунеихаангьы ицом, аиеи, амал умоуп аҩныха, убри агәырӷьара унаҭозар, Ротшильдцәагь гәырӷьон иахьа, ус ами? Амалуаа роуп абри зырҿиаз, абри аҩыза аамҭа, абри аҩыза аформациа зырҿиаз амалуаа роуп, убри аекономическая формациа капитализм ҳәа иоуа, убри иԥсит аиашаҵәҟьа. Аԥара акагьы анагаӡом. Убри иахьа иахьаҳзеилымкааз даара сгәы снархьуеит сара. Сара даара сгәы снархьуеит, ауаҩ аԥара змоу дааины иакәымгьы уаиҳәар ҟалоит, дааины, уара уҩныҵҟатәи удоуҳа ухьаа сымкӡакәа дуӷрагылан дцаргьы ҟалоит, аха убригьы анцәа диныҳәоит, убригьы игәы анцәа дҭалааит, сара ус сҳәоит убра. Ушьҭа абарҭ еибырҳәо ҳаҳә нас. Абарҭ гәырӷьаҵәа ихәмаруа абызшәа аҵара иаҿуп. Иарбан бызшәоу абра иагәылоу, уи акагьы анагаӡом. Иарбанызаалакгьы абызшәа иагәылоуҵо, илахҿыхӡа, ибзианы, игәырӷьаҵәа ирҵоит адырҩа. Убри ауп рхаҿсахьақәагьы абас. Изакәу жәдыруама, абарҭ абраҵәҟьа, Китаинтәи иоу аӡӷаб дҳамоуп абраҵәҟьа. Абра дҳамоуп аҷкәын еиқәаҵәа. Абарҭ Аԥсны иааит, убыс ҳара иҳаӡбеит, Аԥсны иааит аԥсуа бызшәа рҵарц азы, Китаинтәи лҭаацәеи лареи лыман иааит, Лин лыхьӡуп, абри Еди ихьӡуп, иҭаацәеи иареи аԥсуа бызшәа рҵарц рҭахуп. Сара агәра згоит ус ишаалогьы. Михаил Пиотровски ҳәа Ермитажтәи аиҳабы ҳәа шәыздыруа, ус иҳәеит, ауаҩы дахьынхо атерриториа, иҳәеит, дахьынхо адгьыл абызшәа иҵароуп, идыруазароуп, иҳәеит. Хымԥада, хымԥада, Китаинтәи иаазгьы, Англиантәи иаазгьы аԥсшәа иҵароуп. Абра Аԥсны иааизгьы ҳсасцәоуп, аԥсацәа рыда егьырҭ сасцәоуп, ус ами? Ирымҵаранда ԥсыхәа зауам, убри иамуа иҟаларц сҭахуп. Избанзар, аԥсуа бызшәа анырҳәалак, дара раҳа еилыркаауа иалагоит. Абри англыз бызшәа ҷҷаҳәа ианысҳәа, исҳәап, аӡәы саниацәажәом, егьым, уажәы иара ус игәы иаанамго, сара дара сыртәышәа ргәы иаанагоит. Ус ами убысшәа. Убри азы абраҵәҟьа аԥсуа бызшәа рызегьы ирҵар, хымԥада, даҽакала иҳахәаԥшуа иалагоит, избанзар, абри ҳдоуҳа уа ҳабызшәаҿы цәгьалаҵәҟьа иалоуп, убригьы еилыркаауа иалагоит, убригьы рныруа иалагоит, уи умҵаранда ԥсыхәа амаӡам, аиашаҵәҟьа.